Les grands seigneurs s'avilissent, les financiers s'enrichissent, tous les poissons s'agrandissent, c'est le règne des vauriens. On épuise la finance en bâtiments, en dépenses, l'État tombe en décadence, le roi ne m'étendra rien. Une petite bourgeoise élevée à la grivoise, mesurant tout à la toise, fait de la cour un taudis. Le roi, malgré son scrupule, pour elle, follement brûle. Cette flamme ridicule excite dans tout Paris. Cette catin subalterne insolemment le gouverne, et c'est elle qui décerne les honneurs à prix d'argent. Devant l'idole tout plie, le courtisan s'humilie, il subit cette infamie et n'est que plus indigent. Si dans les beautés choisies, elle était des plus jolies, on pardonne les folies quand l'objet est un bijou. Mais pour si mince figure et si sotte créature, s'attirer tant de murmures, chacun pense le roi fou. Il est vrai que pour lui plaire, le beau n'est pas nécessaire, vingt mille sur lui faire, trouver son grouin gentil. On croit aussi que d'estrade, si vilaine, si maussade, aura bientôt la pensade. Elle en a l'air tout bouffie.